Lihat deh sausnya. Wow, enak kan? Spaghetti creme brulee enak banget, bisa buat sajian kalau ada pesta di rumah atau jadi hantaran buat keluarga. Cobain bikin di rumah ya.